Pronto? Sì. Ma tu voglio dicere una cosa. Ma io ti voglio dicere una cosa, no? Ma che tu telefoni e dici sono Luigi dei Greco, sono Luigi dei Fodò, ma ti avessi a credere che io a 88 anni fossi uno stronzo? Eh sì, io saccio, io lo facevo e, e facevo insieme a mammata. E che sì? Hai capito? Ma tu hai capito no? Ma tu sei un poco, ma tu sei uno sporco, ti voglio dicere no? Vicino a me, a dicere che io sono sporco, che mamma faceva questo e che mamma ti faceva questo. N'ata vota è muorto, va buono, va buono, va buono, chille 'e muorte miei te fanno fulminà, ti fulminano. Sentite, voi siete un'altra cornacopia. No, no, voi siete una cornacopia di proprio completa. Sentite voi, no, a buia, a buia, nun è ca non si vedono 'e corna 'ncapa. Voi 'ncapa tenite una ceppa ca tanto che è de lusso e brillano comme si fossero 'e brillante 'ncapa a voi. Ma ma come facete a dicere certe cose? Capite? Ma è ca mo mi jastimmo pure 'e muorte. O mica fai schifo proprio. Te miette scuorno 'e fa stu parlà. Ma io cu tutto che tengo 88 anni, no, si tu m' 'o putisse a dicere 'a vicino, te facesse na cacata 'nfaccia comme li chi. Curnuto, proprio stasera io stavo io, te, te cumbinasse comme nun t'hanno mai fatto fetente 'e merda. Eh, ma Io 'e canosco 'e cristiane, tu si sulamente nu scurnacchiato e ghiesce 'a via 'e fora. Usco fuori, fuori. Usco fuori, usco fuori. Usco fuori, non basta. Disgraziata. Ma non è possibile. Disgraziata e sono più disgraziati quelli che fanno telefonare a chi Certamente, zia Peppe, questo io dicevo Sono più disgraziati.